Hai bayapsong, norokno haino hai lamsogo ani channel o. Ani channel ni bumung wngkha Tiprasa Jaiti. O channel o norok subscribe khlaidi, tabukno puila kok hwnkhe, tei nokni bayapsongno share khlaidi, tei nokni kuno swngjaknai tongkha hwnkhe norok comment box o thangwi comment khlai mano ano, ang nokni comments no reply khlainani chesta khlainai, tei daktino ang reply rwnai. Tei omo hai khlai bayapsong, tini ang norok bai share khlai lainai ani tok nokni tini 15 days, ani tok bwsarok ani 15 days wngkha tini. O 15 days o ang bwtwi khai management khlai, abo norokno ang kisa share khlainai. Tabuk belaino o dupor jorao tungmani bagwi ang borokno twi change khlaikha. Tabuk norok video nai tongdi, ani o video no, norok o video ni bisingo kwbangma important kok nuknai, khwnanai, kwbangma swrwngmung mannai. Tai video no cut ta khlaidi, video no please, please norok cut ta khlaidi. Norok kwchar majaro kwbangma important kok tongo, swrwngmung rok manya wng thanai. A video no cut khlaiyawi ang bara tei tei video khlainani full video nainani chaitokdi. Phadi hwnkhe ani channel ni bumung Tiprasa Jaiti. Tabuk duporni 11:30 tongo. Norok jesaphuru phano tungmani jorao hwnkhe duporni wngya sini swkangno, dupor wngya sini swkangno norok twi swlainani chesta khlaidi. Tai twi omo hai kheno swlaidi, phungni 10ta ni simi borok 3ta jora nungmanai jat, omo hai khlaiwi norok twi swlai rwdi. Tamoni hwnmale bayapsong, phungni 10ta ni simi 3ta jora twi omo hai khlaiwi nungjaknai jat khe ma swlainai. Belaino tungo o tungma jorao, a je daba o tongnai twi rok amo bebak tungwi thangbainai. O je duporni satungo o dapani je twi obo tungwi thango. Hwnkhe twi kuchukno swlaiwi norok twi kaham tei twi kwchwng rwdi, tai a twi thanda rwkha hwnkhe borok bo taisa nunglainai tei boni sorirok, sakmangrok borok aram nangjaknai. Aboni bagwi twi swlainani duporo ta pokdi. Tai borok tabuk tini 15 days siko, borok 15 din siko, o 15 dino borokno ang swlaikha starter. Boni chamung swlaikha ang starter kha, starter ang o 15 dino starter borokno swlaikha. Puilani chamung ang norokno haino hai taisa repeat khlaiano bayapsong. Boni chamung kaitham tongo, daltham. Dalsa hwnkhe pre starter hwno, abo hwnkhe ekdom rungkhu hai, ekdom gungra. Tai dalnwi ni chamung ni bumung wngkha starter, tei daltham ni chamung ni bumung wngkha finisher. O finisher chamung hwnkhe jotoni slai paithak, tei obono chariwino last, paithago phalwi rohoro. Tai kuno abono bade tei chamung kotor kwrwi. Finisher no jotoni se paithak chamung. A chamungno chariwi borokno kotor khlaiwi ang kotor khlaiwi borokno phalwi rohoro. Hwnkhe chamungno, chamung dalthamni bumung saka, tai twi swlaimani saka, tai kaisa hwnkhe dupor jorao maintenance khlaina bagwi chwng bobo hai khaiwi teibo boni sorirokno boni thanda khlai toni man, telkar khlai toni man, abo ang video swnamjak tongo. Norok ani video o thangwi norok naiwi naidi, nai mano. Aro thangwi norok naidi, dupor jorao bahai khe management khlai. Teibo tongo kaham kaham swrwngmungrok. Tai fan rwnani ta pokdi. Fan jeskhe phano nango dupor jorao. O fan jodi riya hwnkha hwnkhe bongni sori je temperature obo control wngya wngo. O fan jeskhe phano rwna nango, tai o fan rwthani bo bail khe ma rwnai, bisi kuchuk baya, bisi haise baya, bisi haise hwnkhe boni chap kwlainai, boni bwsak chap kwlainai, hwnkhe borok hamana thani rogo kosto wngnai, tei borok hamana se maya wngnai, twi ada chaya nwng maya wngnai, hwnkhe stroke wngwi phano ba omo hai khlaiwi rok thwi mano. Aboni bagwi fan bisi hachuk boya, bisi kuchuk boya, chukmani bisi ya 8 foot ba 7 theke 9 foot, omo hai khe ekdom middle chamani hinkhe 8 foot, omo haio toniwi norok fan nobar charinani nangnai, ekdom best hinkhe 8 foot. Hinkhe omo hai khlaiwi nokni thani kaitham ni swrwngmung paikha. Tei hinkhe je tokno bujiwi nwng o daba je beramani norok nukha na bayap song. Oro ani twi daba koita berajak tong, one, two, three, four, five, six ta. Six ta twi daba berajak. Six ta twi daba berajak hinkhe omo 300 tok, oro tok tongo, tok chara tongo 300. Obo 300 togo soita daba berajak. Obo twi dabani bumungno hwno drinker, tei ada chamungni bumungno hwno feeder. Tei ada chamani daba nukha na norok oro total ada chamani daba ang norok lekha khna rwnai, yang debra swkang lekha di, one, two, three, four, five, six, seven, yagra o lekha di, two, three, four, five, six, yagra o tongo six ta, debra o tongo total tongo, yagra o tongo total six ta. Total wngkha 6 plus 7, 13 feeders. O 13 feeders rwmani 300 togo, obo 14 ta nango, haiphano ani jaga kisa chikonni bagwi ang 13 ta rwino cover ma khlaio. Tamoni bagwi rwna nang khe bayap song, ang oboni details bo norokno sanai. O je ada chamani daba, obo 14 ta 300 togo rwnani nangma jagao 13 ta rwkha ba, kunu ani aswk osubida kwrwi, haiphano 14 ta rwkha hwnkhe nokni subida tongo, tamoni bagwi hwnkhe phungo ada rwi rwkha hwnkhe norok tei sari goyasa ada rwna nangya. Daba kwbang khai tongni kha hwnkhe. Hwnkhe norok jodi 300 togo ada hwnwi mano norok, ang atta phano tonwi man bwla, soita phano tonwi man bwla hwnwi. Phiya nwng soita daba tongni kha hwnkhe borok 300 tok tabuk 15 din borok dipor sabaino a adano chai paiyano. Hwnkhe nwng jodi nogo kwrwi jorao le nini a feeder o ba a daba o, ada chamani daba o sabo ada rwphainai ba? Jorao nwng nogo kwrwi wngmano sabo rwphainai, aphuru khe borok ada ma chai wngwi thwiwi phano mano, eba bongni sorirok je weight barina tongmani abo bariya helengwi se thangnai. Omo hai khlaino twini daba bo je jaga soita nango norok hwnwi mano, ang oro tinta phano tonwi man bwla, charta phano tonwi man bwla hwnwi. A kokno kok norokno taisa repeat ma khlaio. Jodi a twi daba bo omo hai kheno pai thangkha hwnkhe, a twi daba paikha hwnkhe dupor jorao aswk tungmani jorao borok twi ma nwngya, twi daba twi pai thangkha hwnkhe sabo twi swlai rwphainai, jorao nwng nogo kwrwi wngmano sabo swlai rwphainai. Aboni bagwino bini kaisa niyom tongo, kanun tongo, system tongo, nwng 300 togo 14 ta daba ma rwnai, twini daba soita ma rwnai. Omo hai khlaiwi nwng satta rwkha hwnkhe teibo se chao. Khlaiwi nwng phungo ada rwkha hwnkhe tei dupor jorao ada rwna nangya. Waisano sarigo se nwng ada ma rwi sinai. Waisano sarigo ada rwkha hwnkhe taini phungo ada rwna nangsinai. Omo hai khlaiwi nini subida tongo daba rwmani karon. Hwnkhe bayapsong, bisi salaikha hwnkhe bo video log thango. Tai o 15 din ni norokno ang share khlaikha, norok omo hai khlaino chaitokdi ani video no naiwi swrwngmung swrwngdi, chwng haino tongyawi o haino tongma jorao extra income khainani chini o sujuk no norok naidi, tai swrwngdi, tai khlainani khao uansugwi swrwngdi. Hwnkhe omo hai khlai omo extra income khlai tongmano. Haikhe bayapsong norok jotono no hambai ani video nai tongma bagwi, belai norokno hambai ma rwo, hambai.